bosti te na, etia tu etu last season ase. Aro ghor te boha time te kote bi najai kena ghor te boha time te din te bhat nakha age te etu pakai kena khai thake de. Etu para apni khan bi thakise koile etu la time te etu pakai kena khabi. Etu tu moikhan la kotha para achuchu koi hoile bi Nagamese aro English para ki koi najane. Apni khan Nagamese aro English para jani thakise koile comments te di dibi. Aro etia tu moikhan etu pakai kena khabole ase de. Age te dekhai thaka etu ase de. Enika chamra sob ulai loise aro etia tu etu olop size olop olop kati kena jui te para pakai kena khabo de. Cut hoise de, etia tu kati loise. And then now cook kuribole ase. And then piche te aro dekhai dibo apni khan ke na. Paka piche te bi dekhai dibo de. Started cooking. Khabole ase de, etia sob ready hoi jaise. Etu achuchu logote na black tea with sugar bishi matching ase de. Aro apni khan khabo parise koile etu achuchu thakise koile na chilli powder bi mix kuri kena khabo paribo. Nimok olop hali kena na chilli powder logote. To cho, let's start eating.